¿Cómo puede un río tener 5 colores al mismo tiempo? Aunque parezca una pintura, este río existe de verdad. Se llama Caño Cristales y está ubicado en Colombia. Sus colores aparecen gracias a una planta acuática llamada Macarenia clavijera, junto con la luz del sol y el agua cristalina. Por eso es conocido como uno de los ríos más hermosos del planeta. ¿Te gustaría conocer este lugar? Suscríbete para descubrir más secretos.